Di ari na uli, di ari na denggan na pinasahat ni Debata di tonga-tonga ni parsaorannami. Adong do hata ni na matua mandok ate, jolo ditinting sanggar asa baen hulu-huluan, jolo sidungkun marga asa binoto partuturan. Marga dia ma hamu haha parumaennami, sai boti ma hami mauliate. Ia marganami, amang raja, marga Gultom ma, na ro sian Toba, sian huta Pangaribuan. Gabe ma jala horas. Antong, raja ni hahanami, haha pandulinami, godang do sinamot ni borunta i, na hujalo hami sian raja ni pamoruonta, raja i Samosir. Antong, marhite-hite sadari on, marpadan ma hita, sisada boru ma hita mamungka sadari on di borunta on. Molo di hami boru Nainggolan do on, alai anggo di jabumuna tong be hot boru ni Gultom. Alani rajanami, haha parumaennami, alani las ma rohamuna, asa songon hata ni situa-tua ma dongannami, asa tintin ma tong na tinopa baen golang-golang pe na pangarahutna. Otik so sadia na boi pasahatonnami jambar tintin marangkup na botari on, uli las ma rohamuna. Sai boti ma hami mauliate. Emma tutu. Boha, unang holan na hundul hamu. Angkat ma musik i. Jadi las ni roha tutu di tingki on, tangkas nangkin nunga taudurhon, i ma ianakhon ni huriana i manjalo pasu-pasu parbagasan sian jolo Tuhanta marhite-hite naposona. Laos i do di parbadanta apala di tingki on. Asa dapot ma songon nidok ni natua-tua, tangkas ma parsoburan, tangkasan panggagatan. Tangkas ma antong anggo marhundul, alai tangkasan ma antong anggo partuturan. Ima tutu. Di hamuna raja i, raja Nainggolan. Nangkin raja, nunga dipasahat hamuna jambar juhut na tabo na nisalomuna sian raja ni pamoruonta, manang jolo tong dohonon nami tu hamuna. Lumobi ma jambar sinamot na godang i, nunga hujalo hami be tutu di bagasan tongtong las ni roha. Jala pos ni roha nami asa tatamiangkon antong bere nami dohot borunta asa rumah tangga na denggan on di tonga-tonga ni masyarakat nang lumobi mamuji pasangaphon Tuhanta. Asa dapot ma songon hata ni pandohan, mandokkon hot pe jabu i, nang na hot ni bulak-bulak. Manang sian dia pe manganak boru bere i, hot do i boru ni Tuhan. Ima tutu. Asa pos ma rohamuna di hamuna raja Nainggolan, tong do boru Gultom dohonon nami. Jadi mauliate ma hita tutu, marbaru ma hita. Molo adong angka ulaon silas ni roha nang songon i, di balikna tong dos ma tahinta di ulaon ni borunta on. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo hamu di pudi, hami ma antong di jolo. Jadi pos ni roha nami nangkin do tutu dipasu-pasu Tuhanta saluhutna angka parpunguanta on. Nunga mansai las roha sude nangkin hita angka na martua marboru di bagasan las ni roha do hita mangurupi ulaonta on. Asa dohonon nami ma, bulung na martambuk inna, bulung simarasina. Nunga hujalo hami tintin marangkup, dohonon nami ma hata pasu-pasu tu bere nami nang borunta dison, hamu sangkip partingkian on. Gabe, gabe. Mauliate ma tutu di Tuhanta, di hamu lumobi di bere nami dison. Na parjolo molo marrumah tangga on, godang do masalah. Laos masalah i do mambaen parrumah tangga on i gabe denggan. Na parjolo, ingkon ho do mambaen boru nami on tu bagas nami. Molo boru Nainggolan on gabe boru Gultom, molo ndang diboan ho bere tu bagas ni marga Gultom, ndang tentu, ndang salaon nami anggo ni on boru nami on. Jala pos ni rohangku bere, mungkin on do bere, ditanda ho bere anggo angka tulangmon. Alai anggo bapa do ho mangaji hutanda hami. Da bere da. Jadi di ma tongtong rumah tangga na denggan hamu ate. Nang songon i lumobi di ho boru hasian. Molo tung adong angka na humurang, na hurang lobi di angka parrumatanggaon. Bagi do tu boru hasian, ingkon tu bagas ni marga Gultom do ho laho, unang pintor tu bagas ni damang Pakitubuk manang Raja Nainggolan anggi parhundul ate. Pos do rohangku disi, molo dapot i dapot ma antong angka silas ni roha. Untuk hata na santabi na au marhata na di dia. Yang au dohot dongan saripingku. Pinta buka do dulu. Molo i dapot i ama, panirangku di dia sudah te. Jadi mauliate ma tutu, mauliate ma di Tuhanta. Dohonon ma tutu, eme sitamba dua parlinggoman di Tuhanta ma. Tuhanta Debata ma na martua saluhutna ma hita di haroro. Nunga dipasahat hamu tutu marangkup tu hami, sahat ma antong di panggabean tu parhorasan. Sidok boti ma hami, anggi doli, Raja Nainggolan. Mauliate ma di hamu parhundul. Rade ma rohamuna. Alani i pargoar pagossi nami. Di na laho manjalo haha parhundul nami Raja i Gultom. Baen damang ma gondang tintin marangkup.